Күнтен күн сақа национальная көддірер етнера компания сурналыстыра республика она дойду сүрін сонымларын түргенлік онына кіржікті көрәшілігін антерделлер. Неделе устата мүнілі бұт сонымлардан бастыңларын онына Джон Болғымтадың ордық тоқ тарды бұтын тосқолларын әйеханан бүгін сейілі білейінер екпіт. Әйе күнтен күн беріні көрағыт студияға Лек Марков үте күннен. Егор Борисовтан урайрын эйтиндерде. Мен баға түнен балнабойчебын тоқтатор туғынан бұғарыны ылынным ден кене республика сонының кейінгік тарғатар средстволарын клабны редактордарын кітта көрсі үйтігер әтті. Бәлекер болдыққа Егор Борисов 2010 сылтан республика президентін туғына ғығар 2014 сыл балаған ыйын 1400 күніттен регион бағылығынан үләләді. Сақа әрегер салаячы бұғыдан үләләптің бала дөр болла. Ол сыларға کادر رتاسیدن جرتمو پلمن کادر دو ساندلان یه تاثر دیان آلارکتن یه هنگلو تا هنگ بولو تاکیم من پرنسپ که حالی تران روسیه گز داشتن پریزیان لونیلیس کلوب پوچن سانه علت هلا سرکت آلان هالو سیلو سرگتر بتن سیاستن بو سرکتر هاتان ادتن الله خیلی گل لهر سانه سلایچی نده. Диясаны бұн. Әте бастығыдан кейінам болағына бейер республика бұтығар қанысыларға Россия атын субъектарға құддық балай дәлбәқ кесілақ бұвардар астылар, оны болары тұралар. Ол құдық бейіл бейер үлтімен депутаттарын талықта ақпыт, әйіл үлдарқан бұвара болықта әті. Бұ құлымыра бұвардар сұрлата болар болғанлар. Беги бывает дальше будет горданы, беги республикуют лекир кам дагорданы, балай даганы, моральные даганы, материальные даганы на урусского вола. Волен бо кловра бюлга болар тур бывает дарга, ультимен катаре ильдарханы талар септиакти ханди. Бүкенне дайду президентіне Сақасырин Илдарханыны бәйінің толыра үшінен Айсен Николаевын ата. Бұ тұғынан кені Кремльге Айсен Николаевтың көрсі үйтігер етінерді. Манадағатын әттәққа Егор Борисов мен кәнебеттен қаятырда Сақасыриттен төріттәқ кейі болу ұқтағын әппеті мен әтейбін ұлымыттарыттан өребін ден әтен тұрар. Чақчы да бұ әтей қағаныра Михаил Николаев Вячеслав Штуровқа, Вячеслав Штуров Егор Борисовы әппет әтейлерігер чугас. Айсен Николаев, сударстынны да муниципальны да бұласқа бір бастың опыттақ политик. Чақчы республика олығын жағын ұмпы. Бүгін чемпион үшігәддік білерден үйгіз эксперт бәлетір. Решение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о моем назначении на должность временно исполняющей обязанности главы Республики Саха-Якутия – это для меня и огромное доверие, и, конечно же, огромная ответственность. Огромная ответственность, в первую очередь, перед всеми жителями нашей многонациональной Якутии. Уверен, что я приложу все свои силы, весь свой опыт для того, чтобы развитие Якутии шло дальше динамично, более быстрыми темпами. Конечно, мы, якутяне, живем в самых экстремальных условиях в мире. Недаром сейчас наши великие северные реки показывают свой крутой норов. Мы видим, какие неисчислимые бедствия принесены тысячам и тысячам наших сограждан. Уверен, что при поддержке правительства Российской Федерации мы вместе сможем преодолеть эти последствия в кратчайшие сроки и восстановить наши поселки, дать людям возможность и дальше жить в своих родных местах. Я уверен, что мы сделаем все, чтобы наша Якутия была одним из лидеров развития нашей великой страны. И сегодня Якутия очень много сделала и делает для того, чтобы Россия шла вперед. Уверен, что у нас есть большие резервы. Это и развитие инновационной экономики, это и использование новых креативных индустрий, конечно же, развитие наших производительных сил. Недаром Якутия, еще раз хочу повторить, идет сейчас одним из лидеров нашей страны по привлечению инвестиций. Уверен, что вместе мы, обеспечив гражданский мир, консолидацию общества вокруг единых целей развития нашей Якутии, сделаем все для того, чтобы решить, конечно же, главные задачи развития нашей республики и чтобы каждый житель нашей Якутии получил то, о чем они мечтают, а люди у нас мечтают, о хорошей зарплате, о хороших домах, о благоустроенных домах, о красивых, комфортных поселениях и городах. И уверен, что это все сделать в наших силах.
Антон Кюнбергэ Айсен Николаев республика багылагына бәйенеген бұстық кемне толырачы доғына ғығыр келді. Республика салатығар кеніне народ депутаттарын правительство членнерін общественнес ыңғырылақ ылжыттарынлергер Юрий Трутнев білігінерді. Бәлетер әхінге регион багылыгын государственной сөбәйті Егор Борисов әмегітінна оғы келін федеральный округка дойду президентін болномочылақ бірістебетелі бастан тұран. Республиканы ағысы устата салаян кәлбет Егор Борисов қамақтанна етеніне Россияға серін уотун иенін самай улахан субъект сақасырен олығыр саңа кертчік сағаламыдын бәлетеді. Айсену Сергеевичу представлять в Республике Саха-Якутия достаточно просто. Всю жизнь Айсен Сергеевич живет и работает в Республике. Он руководил крупными предприятиями, работал руководителем администрации президента Республики Саха-Якутия, первым заместителем председателя правительства. В 2012 году избран главой города Якутска. Айсену Сергеевичу потребуется не очень большое время для того, чтобы войти в курс дел, потому что всю работу, которая проводилась на территории республики, мы тоже проводили вместе. Со своей стороны обещаю Айсену Сергеевичу поддерживать, помогать. Уверен в том, что его энергия и целеустремленность принесет пользу народу республики. Спасибо. Беги республика витигер раз омуктар бары бу элдаку елдерге этергедлы бары эйдем нехтик улели хамсы сылжабыт. Онын бу бүгүнгү терехинге этиякпин багарабын Егор Афанасьевич Борисов, Айсен Сергеевич Николаев таганы бары бирге көктөктүк эйдем нехтик улели атакпитне кыжык таганы Беги республика бут сайдылах бологен белитетлер. Унутун тоголан этиякпин багарабын бу государственный политикага каз бидди киге интереге учеттаны кини браба көмүскенеген белитетлер. Саха республика тер преемственность ага көлөнөттөн эдер көлөнөгө политикага үле берилитин белетиби. Егор Афанасьевич Айсен Сергеевичке өптө өйөн туктактылар этен улхан политика солугар республикатын калгатыгар үлелелгер алгаты ден белетибин. Айсен Сергеевич опыттак политик республиканы калгатыгар белем. Юрий Петрович Трутнев Айсен Сергеевич Вәлиқтан бүгін орнатқан тұрғынан білетеді. Республика багылыгына бәйенеген бұстық кәміне тұлғыр Айсен Николаев өлетін бастығы күнігер үгіз көрсігіні ұйтты. Ол ұйығар Саха Сирин федеральный инспектора Виктор Хохрины күтті көрісті, манна әмия қаллан содулын туыраты тұғынан кепсеттілер. Оны тағынан дойду президентін жағылынан олыққа келдеріне жүлдестілер. Салғы Айсен Николаев ел төмен бірісідәтілі Александр Жирковтың әмия көрісті. Бұл ағайық қонығынан Саха республикатының үлтімені, Саха республикатының бағалығын онына үлтімен бұйварын тұғынан бұл простыр көрігі. Ол көрігі түмігінен бағалық онына үлтімен бұйвары бір күн бұл жыл балағаны егер ұтылдыға ден онынық білігін барыл бар. Мен Айсен Сергеевич бұл кәлер республика бағалығын талығы Джон Серге нәхеленне өйе бүлін ұлан, онына ұланына тәрәғілін. Республикан негер білігін үрдәқ ұстық ұрақан сұрықтар тұралылар. Олар әте Россия президентін әтететтен дағаны, онына бұл республика өт бәйтін ұрасаларттан, онына кені интерехеттен онтын тақсалылар. Олар кені бәйті үйлән сағалан салғы республика Жонын шәркетін үгіс өттін, бағай үгіс өттін етағайдың ұл бұт бағылық бұғытынан салғы сетейлі ақты күрләтірден бағаланалық. Бүгіндерге Айсен Николаев Алроса компания кәтен көрір сүйбәтін қаттан талыры көгіләті. Бұл тұғынан кені Алроса президенті Сергей Ивановы қыттары көрсі үйтігер бәлеті әті, чолан регион бірістебейтілерін іспейгеген олардап тұғынан етіндерді. Олар үйі компания бәс ғинағы мұнняған кені болуын сөп. Санатан әттәққа республика компания сүйтбе 5 бірген акциятын баз білер, Алроса кәтен көрір сүйбәтігер онағыз кейі керердіктен алтата республика бірістебейтілі. Деген бюджеттер балғыне бұд балайды ұстып. Бүгін правительство председателі Евгений Сергеевич Чекин докладтады, көрсетуге бұл бюджет тұрғын. Мен ағарбын оттың где-то бюджет 13-15 миллиардқа жетейбет.
Онутон бинере небен бук билеген доллар курсу дете, нефтяна тур дете, онтон олих неби биеха бу биеха тир бие хирбитя дойду тур бир кампаниялардан кирер упачел биега. Это окунам баран биеге бу турган хоустук суал мирен бир олар кутун нада. Биеха барта чугай ол бюджетка төрдүс квартал хачи кийде деман олдок кутун билеген хаддактыган биеза угданы оңрак кысуух эти укел бинекен нана вадинеке этен онтуга бутун чөлөгө түхөрөргө эми балай дел бакачынады билеген ага бир миллиард 109 миллион нада онтуга бут эми халдан келет түйүгү олеген бул бейбит бюджетке тегер уже көрөмөт резервы көрдүк так бит оно тур оптимизацияны кытык бутун нада мен наоборот оптимизацияны биги бейбиттен халык так бит бу илдер канча халтыдыктан министерстволерден бириттен очоуна бул утун да муниципалитеттерден басөтүттөн очоуна механар бихинен урут үйү адыханы. Ымыйын отут күннүгө Райсен Николаев бастыкы ыяагын таһарда докумон халан содулун туура тыга тухалынан бастан туран республика правительство тыгар баркы халкалары суалдык баһарар туунан этилинне. Манна петнестеак салаячылары чөпчөн ыр туунан ыйылынна барылан агаһыннан халан содула 1 миллиард 2 миллионнан агылынна билиген да хотор уйоннарга уу турар буолан бу эңер суоттаахын оңохулла элек онон сумма лаппа улаатыктаах. Ыяакка республикадагы ыксалдаак быхыыны майгыны серетиге уонна туура тыга тухаламмыт резервный фонда 300 миллионтен 405 миллионга дери эбиллиэхтаах тенетиллер. Документга олох жаа коммунальный кайыстыбатын онна социальный тутуулары чөллүгөр түхэриини суол ис сибэс энергетика уга барбыт нэхиленнега көмөнү оңору бу барыта бастыкы көнгө туруктаах тен чөпчү сурулунна. Балаган ыйын маңнайгы күнүгөр дылы бары үлө толуктаган Айсен Николаев белетеди. Бигу студия тыгар бүгүн ЛЖТ райлык карастабылы министерствотун уга сыгынгыга управление тынсалаяштын солбуячы Зинаида Васильева ЛЖТ Зинаида Егоровна өтөкүннөн быйыл кандаганы болбатак кендики кендерге улахан халан утакелле маны хиги тугут тасибастигиди. Бу маны бигиттен быйыл бастыкытынан климат олар ийтин кыттыбастигит. Онна холобра погода онна жайыта болар. Рухемдерге хоту улустар өрүстөрө тең устар эполактан деген кесилге болгон лап болор иде. Быйыл хоту улус албах улустар деремнелер уга бардылар билеген дагы холобора у үрдүк тагыма турар түспекке холобора бу маны эту тасвести. Айылга эреду эветер эрдеттен билемнени барбатага болон эмесепту. Осынан бу хотугу мустак байкал бидене бу климат болор иттен муга уллар. Олен колбара у барта урут ол деке сүйрөлө бит боллана менен уута элбен барар сире агыйр боллади каты толон турар аны күн бу үрүстөр хоту үрүстөр бары толору улах кыгыны кыгынга келбиттери олбар урут межендин өйдөбүн баары бит боллана ол межендери толору өтүнөн бардади многолетний уровень межендин хамай кыра тахымын үрдүнөн тайын мустары кыңгытүөр мустур бута ол хин элбен улаак кем турар өрүстөргө эби бухар ута кирер онна сылыйы түргенник баран эмискичи у элбен ол хин тиндик көстү таксар. Быйыл кырдык каңгытаар да болбатак калан ута келле маны Айсен Сергеевич Николаев түргөн оңтүстүк баарыктаакпыт диен улухан сыл сорук турурда опсай суммана агын таарбыттарны миллиарддан такса оросхоттоннубут диен баарылына ону ән санаар бул үлө токтан сагалыныктагай онна тоок үлө ыдылдыктагай сүйсүтбө агыс нэхилек сире уга барар диен бу ымчыгыс онна айылга карста бул мүнөттери билебит оны ол нэхилектерге бу бээлерин территорияларга ууга барар территория диен токтары территориялары быхактаакпыт колобура бу бион сыллаак укалляаны бандык территория барар он сыллаак укалляаны батча территория барар диен кинер бээлерин ген планнарга ол территорияларды көрдүрүктаактар колобура онук сиздерге жоңго колобура ухайбы берер табылдыбат диен олонук үлө бара турар билигин экиинен уллана оттон туок үлелер билимнени үлелер барбыттарын курдук бараллар онтон уже табууга барбыт жондорго билиңе жахалынан туоктар кирдилер бу уга эмсагалаябит жоңго бир кия колобура резервный фонддан 5 тынчыны берелер
Антон тоа мала сала жете уота барбут поллана шубе түнчени бедилдер. Антон мала сала холбара хорого частично дем болади. Учено уан түнчени бедилдер. Бо биерер убу урдети хадин миллион турсу бара тура. Холбара бо күннерге бихи хакелен улли хиджер сибирский регион амчес сибирский регионун бристе бителе. Ол келен бо бихи министерстведер бетигер Телетелер битер, бары эмсаганая битте, телетелерге, министерстведерге, барыларгар консультация урор. Кайдақ кейнер бо хоромюна ауық тақтыр, өні кайдақ хөпкі документарның урох тақтырын тұхынан кейнерге екі күні бұхайдан маны консультация берді. Олынан бо беге елдар қаммыт Россия правительствадыгар заявка берер. Ол заявкатын кытта, ол беге нелектер бит главалары документарның қобуен өтіқ тақтыр. Олонны үлелерге бу Элдархан уяғынан рабочий группа терелинде министерстведерден оны ухан телетелер халаячалардан турат рабочий группа. Бу рабочий группа үлені ұйтар, жоңғы көмені бихе қаяндағаны оңырабыт, оны ол үлені ұйтабыт. Зинаида Боровна, бүгін бихе қая студиевтігер біз бірме болан көлбеккер мақтынамыт. Күндік рашылар, беріңіз алғыбын. Усиянага утахма критическое кирбини кохран турар билигин барта гохан бир тергени у улбыт барта сүрбө агыскеге эвакуацияланмыт. Юха калыма районун Верхнекалымскай нехилегер отут агыс терген уга бардаманна 300 агохан ке олорор агохана ого итенне 11 дене у улла. Бүгүн 4 час устата у 2 см түстө зыянкага критическое кемеге 2 метрден ордук кохран турар 17 же уга барда тогохан агыс албурга Укидде. Элюне Рюске тюхер берге түрген ден үрәктер кытыларыгар турбут кәлвитса сәленете олычу уға баран нәхиленне олығар тұхынча 900 тұхуан ағыз, 2 тұхынча 1, 2 тұхынча ағыз сылардағы алжатылақ қалан қартына тақатланна. Саңа бүхелекке көхіоқтақ сәленне олықта оқтыра бұйыл маннық улыхан уға келеген санамда көрбі тақтыра. Иксаллах күннерге кәлвитса сәленетегер 6-17 олығар же тоғыз социальный объект үші сүрбе кекеге қалан ұдуттан әмзағаләді. Тұғыншы 909 ағысылыға исторический кербейіне ағыр көғар бұд. Бұйылғы қалан ұда күрі бүхілік социальный экономический ұлығыр, қананды толылуват қорымнену ағалыла. Сүйіс бірген ұғы бар бұд кәлвитсі ұлықты оқтыру жәлерін өттірін айғыратан, мұспыт байдарын, долларын, малларын, салларын, қағас астарын сөтірін тұрар бәйелерінен қалылар. Қалан ұта әдәс тоғын ағысқы дағыны, екі тігінші ағысқы дағыны тәңнеспәт. Әдәс ұлыған ұғы кәдем барды. Дем отым әдәс бұл мұста мен барды жабы, мебелдері мен барды сұлдан түспеттер. Онын әдәс құрымны әлбәк. Пекарне мен білем, бұрда неден барды ұғы бара алды. Тоқтаны тәгілі ол, оны бара көк қоқ болан, бұл елді сүйлікі алды, бәбіті түңбітін өрі әйлдер жандыр. Онында тұтты малым салым барды, көнесі ұғы барды, тоқ ба, мәне бензинді сілгәткі бұттыр бұттыр, барды ұстан бар бұттыр. Мәне бар ағанайдан мен байы хата аптың өлдірін, мен тұлбын іздіпәкі бар ағандыр. Күйет оғылық Никифоровтар қортамнабыт жерлері саңа бөлікке тұттуқтақ тұтуларын материалы ұғы баран, өз түгілін ұлған қорымнені сүптілер. Иккен ұчудыл жан кәлбіцаға же от тұттан ұлық сүйер санала ақтыра. Күйлі егер лабыстақ бұн ол лабыс, лабыс бар ол бұтым. Таңыз бе оны тұр, конечно, жабы лабыт. Сұрақтарын ұтсамыт бұлағына ұстол дөрейін ұл бұт, оны тұқпын ұлық терен тағар бұт. Бәбіт ұтыер қос бұтын, мұстатын бүтін өтін өрек отаған баран, оранлар бұтын ең бартын, соллардан кәс біт. Өттір әбіт өйді бұтын қайта маңық кәбілен бұраған кәй еқпі дейден. Сен бір растан, чөчетінен баран, мұны тапака білген қана да барар, сен бір соқ болы. Ғылыған. Мал бұтын тұғыдағаны, нәйелі бұл ұспейдамыз лардар бұтын әрі тағарын қалып. Оны мебел бі деген барты барында, таңасап. Анақтар бұтын дағаны нәйелі, бір анақ бұт білген олық көйен тұрбаққа атар. Ағыға дейіппет, оны қаяда ғылағар бұл ұнырың әлбәк ұлыған мұғы тағарды. Сүкіреті ғуан ғанты мәтір кәлбеті олар бұл дейіні бардың күлден антағы дейбіт. Біле аспыққы тағы ғуан ағасылаққы құлылар бұл дейдің күйлерін көлге, көл күйдір солғы күйлерін тұруылан кәбісті.
Ondan gönder onları şuğa kılacak bu başçı. Künü yılı da bir bebbit. Kandı var yakıtı kelekbitin de bir bebbit. Olurur celeri serge toğ parçı sığarına biyaktar çöldürgür tühür kıyahtarı suğuk. Uuttan emsağlayabit kalvizi selinyetin oluq toğuktoru, xılan kenetten türgenlik örütten, sana bühülükterge ciye uat tuttan köyük soldurgar, barı bütün tümsen kümüle hüyoğun. Bilgin kılgas reklama o kenetten beribi dikkin şahagar kereyekbit. Берини салгыбын. Бе компания вот всем миром ден халантын эмсагалабет жаңгы көмөлөр суруктах телерадиомарафон ытта. Эти түмүгөр барылган агынан агыс миллион 290 сетте тыгынча агыс 105 солкубай комулунна. Үп барта нэленнега куттал сок болуутун качер сударстын экемитекке ытылынна. Белетен аттакка сагасыргер саскы халантын 12 район 4-дөнтөн такса нэленне эмсагалата. Тыгынчаттан такса же вот уга барда манна 4 тыгынчаттан такса кеге олорор жете. Халан содулун тораты үлөтө хайдах ытыллары вонна теле марафон тугунан Сихилия Ксанустинова сюжеты көрүн. Билигин котулус казды бөхөлөгөр калаандын сибестен балыгыне устук. Же вот телгеге сол из эмсагалада. Где мы сейчас живем, это второй микрорайон, второй километр. От поселка Зарянки получается почти 2 километра. В данный момент у нас трасса вся перемыта. Ну вот не можем мы туда никак на машинах добраться. Очень страшная обстановка. Трасса перемыта, потому что очень высокий уровень воды. Даже животные, которых бросили свои хозяева, они не знают, куда деваться. У нас, получается, пути сообщения сейчас полностью мы отрезаны. Только на лодках, в жилетах, в резиновых болотных сапогах можем добраться. Во время очень высоких цен на все стройматериалы, конечно, это будет очень колоссальная помощь. Эми бугурдук алжар хайы согучу келбит ууну тароксуз пут кекке улуз жөне сергеде күн бүгүнүгө жери рахырды өрөт ардыны курдуну сүпсүлгенигер хеджер. Саскы халан таттылуун 5 нэхелегин олуктоогун аймада. 432 кихи 102 кыл 11 социальный объект угабыл жамыда. Чымнай олуктоогтуру от масенине чөлүгөр түхэрини үмүрдер үлө улаханын бүтөрөр суруктахтар. Где вот сигирен акалатыгин барды эмегарен. Үрдәгәт эрмени кыйыр булла, эрер булла аҗа. Быгыу мостабыдгар тәтүдән бир антымыда такыбыда туак комиссия кадан көрөрүнө. Ол кандидаттан тан бе кундуна кыйыр такпат. Дебиде комуна мостабыдан антан умбы диспокөннөнө убрактары нигенде мамам барды көтөрөн кундар булакыт. Нурут күйе көмөл күйе дилдерине бу алжатыла калаан эмсагалабиттерге местетигер ким туох кыхтагынын көмөлөр тире көйөбүл болорго өрүү белем. Субутуниктар ахмал акциялар тегин биз пакка тарелелер. Бүтүнгөн күшкөмө бол айдап. Кырдагыны кие гана да бол. Мунтун туу дийх мени. Үлөлөн көндөрөн болок. Растырын растатып бартын чамактай түйүт. Эдбах пай кеткен бидейт. Билген бир республикадагы балай даганы устук балыгына бу келер оны хылдарга улбатак укелен амма үрүхе алданга ленага билген калымага элбах бөхөлөк уга барандар сүгүнен же уга баран тыгынчанын жон билеген байдырын долларын сүтере бүдах ухан кыгына көрсөтө жалдар биги хакайрын уктоктору булыр булыр каттан амар хүрөк тахпит бе верахан күнгө жол керек көмөлөһө бүт урдук урутта урдук айтам билеген да урдук ону урдук бул деген жаны бул ол эми билеген көрөм айтат ок бар бу хакайрын уктоктурун терилтелери терилте халаячылары дойдугу чонун баратын бу уга барбыт нехилектерге көмөлөһөргө бу көмө механа бар бул бихиги доорду хугутун көндүрөр бихиги сомогуну көндүрөр бихигине кандыктан аны бераттар кайтаптыр үдүө саналын итерэхниттен бихиги компания бит эме туура турбада же бир күн халаңым салябит жоңо көмөлөр суруктаак телерадиомарафон күн устата барда бу күн республикабыдыгар амарак саналаак жөнөлбөйга үгүз кийини үөттө оттон марафон түмүгүнөн агыс миллиондон такса солкобой үп комулунна бихиги оройонбут Угавар бутана, харахан бутрутхан давар бадак. Боже, на Лимская имел бутортахаламан элбут. Он на то бегает, крада бутарман, на камере стивит. Мелерлера кахалгалара болбатах боллага де беге барабык кахалгабыт. Жон кахалгатыгар беге чиста бары. Бир кихе курдук мустаммыт, туак бар бутынан, карчындан, малынан, санындан, камелахаммыт.
Республикаға бүкінге 13 тұхынча гектардағы серге торақтақ культура ұғылынна. Бұл опсай бұлан сүйлбе 5 бірігіндігар тәңнәр. Олар әре сасқы қалан онына қар бұластақ ардақ үхі үлетін сұрық ұлысқа білі атақтаты. Білген үлі қамнас қайдақ бараны әрін Екатерина Мосова білісті. Можу таға темір күлі қара бору үрітіен үрітір ғымат. Күміс туарақ бағына кең енін тұқары ұғылынар. Женгер бөтіңдер 500 сүйірбе гектарға бұрдығы сүйіс ағуанғаға сүйі әбі ағылығыр анан үнеректе ақтырым. Оны көхіппетақ өттіттен айылға турайдады. Бұйыл ұғы кәлін бұламын әрі кетсеттім, арақ бағының күрелері оқтар. Төй сүзге ұғыбын, олынығы құрмы ойбын әбін. 200 бейінгәне ғабын, мұны мұны көлекін бәрінен қалыр 100 га. Амада аспытын ең бұс ас күйсамба 90-лық қалтан түпте түрілген үрдігер түрпідем. Олда болар аммалар саналары бұғақ. Түнші 900-тен тақса гектарға ұғыны бітірен бұлан аңара туалы. Кейді кейлі тұрақтар бұтты түйен түйен олын. Мұнтын қайтығыры әрінен өдерін бітті. Күн жыл түйеді тететтер таттық айыстваларғыр жә күтанақ. Ұғыт оғыты сүйірбіт бадаран бұластақ, чүркөәқ күйі олба бағыналарғыр бір туарақ түйелік. Техника тейбет суыл ес бұстан тұрар. Татта үрәқ нүңі тұру бұт, онына білген олық ұғы хамай мұңғытан аға тұрар кәме. Бұлырын ғыбыт бұланын бәртін толыр бұппыт. Онына құмұрданы шөйті, нұбайылда ғанавыдың түйір бәппіт. Сүйіс ағығын түйтті, онына торықтақ культура семеті, онына 11 тонна хортопы еметін атылағын қайысты баларға барта кәлен тұрар. Кейхіңіка үрмені бүтін білімдер, ғысымынан бәлірі қатсымыттара. Сұнтар қайысты балары дағаны атықтанылар. Бұны дейлі сағата қар күдамнан бұлан сұрық арда атта. Сәттер бірігін көрдірілі ақтыр. 200 сүрбе 1 тонна еме 100 бірігін опчисовод тірілті нүңі бағас барта кәлбіті, 30 тонна удобрение кәлбіті, оның 5 айын 13 күнігер дылы зерновой культура 100 бірігін ғылым біті өқтәк. Сирік ұтта жүрелігер жаңы оның түбік күннеті әбілдер. Страховка ден барыр әрі төттірі оғыстыран төлеті үйе істәк. Бағына құрытылы батақ, сиеме ұғылы батақ болағына келтейіне шақы тәбілден Құранағы құғағын. Бачатор бұланы бұл мәлік бағынла жұндыр шілевой өтінгілерді тақтыр. Құлы бұра торықтақ күлтүрілігі бұланы бұлтырына келер қырмау ойгі көріндір. Құлы бұра күйек масыға селес кесен ашқы өнер өтінсіп. Мұндағай ұсқы пәкә көрі бұланына қаджан көрі бүт, білеген тұн аммаларға көріп бүт, өнің түйет қайсы бар. Онтон ұғы ұлбатақ ұғыстыра ұғыларын өміріттен әрелілер. Мәе қаңыластар сәтті 15 бірігін бірдерділер, ұғысалдандар намнар бұрдықтарын оларчы ұспыттар. Зерновойға 200 ғаны ғаны ұлыр ұлыр ұлыс бұтығы бір қайысты ба жақтанар. Қырмығы культура кері болық бұтына 15 қайысты ба бұйыл. Тұғынша 305 ғаны ұлықта, бүйінгінгі 276-ға ұғылан ұғылына. Республикаға үйілеті айылғым хоқтан бұйыл білді тардылында. Олды үрдінен қайыстылар 5-ын 10 күнігердері бүтірі оғыры оқсыр жүккерді ақтыр. Екатерина Амосова, Илья Лыткин, Вера Матвеева, Нүргіяна Қарпшасова, Сағат Үлменеті, Амма Таатты Сұнтар Жүгізгай. Үйгес құрдық 5 айын маңнайғы күнігер оғы көміскелін күнігер дойды президенті Владимир Путин әлбәқ оғылағы жекергенге төріппіт албан ата өржаны тұттырар. Бұйылғы тәрәңге Россия ағыс регионуттан әлбәқ оғылағы ғыл мұғынна. Балар естерігер Сақасыреттен Нерингер районын Иенгра әбән кенегелеген үтеу маңы ғыла юдинцевтар кейділер. Жекерген 14 оғылағы. Белетен әттіққа төріппіт албан ата бәлі 2 тұйынша ағысыллаққа ұлықтымыда. Как бы ни складывалась жизнь, какие бы трудности и испытания мы ни проходили, большая, дружная семья всегда остается самой надежной опорой. А доброта, отзывчивость, любовь к детям
и родителям бескорыстная забота о близких будут продолжаться и продолжаться в новых поколениях. Юдинцева Татьяна Владимировна и Юдинцев Павел Васильевич. Республика Саха, Якутия. Чекерген аға бағылыға Павел Единцев, дойду аға бағылығар Владимир Путинға әбенкі күнеден оғырынан оғылды бұт онына кедір мағы сақа сірен ағаяғы саннақ наруаттарын тұғынан кенігені бәләғунна. Вижу, это как царский прием. Нам очень приятно, что с нами нас встретили очень приветливо и в гостинице, и здесь мы как дома. Очень интересно детям, вообще очень впечатляюще. Момент, такие сюжеты, такие интересные прогулки у нас были. Да и сам отель для нас было интересно. Но сейчас мы не верим, что мы здесь находимся. Даже не думала, что мы сюда попадем. Мне очень понравилось, здесь очень красиво. Главная ценность, которая есть, это семья. Это вот такие правильные, близкие отношения, теплые между родителями и детьми, между детьми. Это огромный труд воспитать детей, вырастить. Уже старшие девочки в медицинском колледже, мои коллеги. И я готова помочь профессиональному становлению обязательно. Если какая-то нужна будет помощь младшим, вот, то, естественно, будем подключаться обязательно по всем вопросам. Манна дағатын әттәққа Россия өләғі министерствата сыл бүтер дере Балтырадыттан үйгер дере састақ оға пособиетін үрдетті. Белеген ити сумма ұйға бейін сол көбай, онан сумма чапчы төхе болара бігергеттіге сылджар, маны тағынан белеген ити сумманы ия декерекке барыр дере өләләбіт тәрілтеті ұйынар. Пособия 10 тұхынча сол көбайттан қырата соқ болуқтақ тен эксперттері тәлілер, олар әрі экономистар Росход бүтінні үләні беретчіге сүктерілінің бизнеске ұлықан оқсулақ болу ден сыналылар. Бүгіндерге бары сколаларға бір келем экзамен бұлан бұғытынан ұтылылар. Мантан инне юрекқа тұттар сұйы бұл жақықтақ күндері сағылан ұқтыра. Кулаковская атынан ұлыса түрден 2-с нөмергер университет клабыны корпуғығар Магнега ТСК Максим Мосаф атынан Қотығылу Илінге Федеральный университетке тұттар сатшылары күйтелілер. Бұл үст тұғыншаттан тақса бюджет 2 тұғынша құрдық төлебірдәк местелер көрілі ұқтыра. Нюргияна Егорова, Кепсир. Үйрақжылар бітерін баттағаты қағайыстыватын академиетігар үйірілі әқтүген болды. Ол күрдің үйір қағайыстыватығар онна сир сығынығыларғар специалистары бәлемнер, тұғынан факультеті арайдылар. Инженерінай факультеттан ара-арар әтейіне Санкт-Петербург профессордыра келдір біттер. Бұл специалисты біт бейінәрі бұрғанлары бұл аналуыр әқтәқтір. Оннан тұн бұл студенттер бұл еріктерге кирелдер, документтерін берелдер. Әттіқа бұрсады әттіқа әттіқа бұл бастырып ауынна ден. Әттіңін бұл ағынатын бейге бұл факультеті хайынары бұл анақпыт, кенгетер бұл анақпыт. Кен тұтар қамы ғияғы яқынығынан саңмай түбікті ағылетігер кирәрі олырыр. Университетке күн бүгін сүрбе бір тұғынша кәрінген студион өрінер. 12 институт, 5 факультет, 6 научный чинчер кен, 10 мерінеге, нерімгіреге, анадырға филиалдар балылар. Бакалавриатқа, специалитетқа тұттар сыға бұлырыңы сылтан ұлыған олар есу қол күрдің бұйыл 2 тұғынша 100 бюджет местеті көрілілер, ұнтын магистратураға 600 ағуын 5. Тұттар сатшы ордық инженеріне техническай өріқтерге, юридическай факультетке, онына мед институтқа интересті ақтар. Бұйылғы кейін тұттар қамығыя үлетін бесін сүрбі көніттен салыға. Кәтақтан өрінеге 9-12 месті көрілдер. Аспирантураға тұттар сұй 32 күніттен сағланы. Түрден ағыз бюджет местеті бар, ординатураға ағыған 5. Төлібірді ғойраққа тұғынша сүйіз түрден 9 кейінілі ұқтыра манна чәп-чәтей көрілдер. Өскөтін бір кәлім экзамен түмігілен. Опсы сүйіз 6-10-тан тақса балы ақтар, сылғы күніскі өрәқ Кейгәт өлі өрінілдір. Институт естественных наук бар, география направлені, институт языков и культуры народов Северо-Востока, РФ, туризм, сервис бар болды. Тұмына сүрінілер еуіттен бұл Министерство образования РФ указ тағар бұты, юрфаққа
бакалавриат, заочный. Промышленность сайдыбыт куратыгар Мернеге политехнический институтка без хайсханан үлеттер беремнелер. Устуджоннар Сербайын хостур улухан компанияларга практика ахар устунан бейлерин үчугейді көрдір докторіне үлелей халар кақтақтар. Мыйылгы верақсынагар Мернеге Мернеге политехнический институт хатта хайсханнан үз идаға сүйіс отуты сүйзаналарға білеммет. Ол күрдік ағағуан студенты специалитетка, он бейлен студент, бакалавр, идетигер олабыт. Онтон үй сатын федеральны юрақ күхатын ұлан көрер болы қаты Қағайыстыватын академията 270 местеға күніскіге сүйіс түрден, кәтәқтін үрінеге сүйіс отут местелек. Арктикатағы культура онна искусства института 91 местеға күніскіге ағуын үз, кәтәқтін ағыс местені көрер. Чырыпчытағы физическай культура онна спорт института сүйіс бейін ағыс местеға ұстыжынырылыға мантан күніскі формаға 91 ағыс кейі үріне. Быйыл юридическая факультет үхіз көрухын бітерәрі сылжар ұстыжуандар юэраққа тұттарсывыт кемдерін санылдар. Мен әдеттен білердім, анна сұлфуы керербін, юридическая факультетка тұттарсывытым, разық мұмынтын еге бар, бәлінлер бар, бәлінеметім, шедек тұттарбадым. Хенде маң тұттарбадым, онна разы тоққа ғылбыттара, юридическая факультетка, конечно, ғылғылыла ол қайдақ тұтыр бұқыттан қанын көрекі келерін хемир зависіп болады. Қоғаны тұтыр әсі қаны келбәккен ең көрекі. Абитуриентом я был в 2015 году. Я поступил на юридический факультет. Ну, я хотел сюда поступить, я сюда поступил и обучаюсь. Хамы главный ден амастан тұтыр арға бұл, тұтыр сарға. Но тұқ әлбәқ вуз факультетка берелерін үшей болады, ол кәтін талыққа әп болады. Атай гем үшей еті, асқолай үшейдік верін әрдім. Русским, ну читала то у нас палате, математиком куханета, а твердым касарете, вот он общество знанием бегом курдук, история алтавом курдук. Целевой юрагатарие сюрбе бесыл тухары системалақты кытылдан келді. Тұттар сачы сүріннен Москва, Санкт-Петербург, Новосибирскай, Владивосток, Екатеринбург ораттары үрдігі ирақтарын талар. Республика сүйіс 6-10-тан тақса рейтин нағынан белдер кығылары күтті үләлер. Бұйыл олимпиаданы түйет регионға ара-аран ұйттылар. Бір келім условиян олықтан бары кытталарын күрдіп, дистанционный форманан барда. Центральный вустер бравлыларынан бір келім экзамен түмігінен үреқі тұттарсығы боларын төбіз сайын отайын ағылыныты ағылыныға. Конкурс бұт төт регионға бұл бұтын бұхетінен бір местеға төткегі конкурстар. Қолы бұры Сибирскай Медицинский университетке бір местелі шемінай дела бар болдағына. Бігі бір оғаны ол құтыптан кейлағы бағарды бұт, бір оғаны бүлі біліктен, бір оғаны центральный группаттан, бір оғаны қораттан. Ете төт оғабыдыттан кемірдік көрдерінің көрдерер, бір келім экзаменден олға үйрек қаларар ден. Тұссылақ программанан үст түхінші кәрінге оға үйрендер мантан түхінші алты сүйе кейін қораттарға. Үйректері аяндарын суата опсай жеға олырулара төлінер стипендия көрілдер. Онтан білеген выпускниктарға бір сама епетті әнекі жылғаларға рулыхан солталақ кәмнерәтін ған кәлді. Қаз бірді университет тұхынан бұравлаларда ғонан абитуриендарға барытын үйеретен ұчуаттан тұран үйеріққа тұттарсырға сөбелілдер. Үргені Горова, Жолстан Никентев, Павел Пахомов, Евгений Тайтонов, Саха Сере, Күнтен Күн. Неделе остаток мы будем на работе кепсеть, ведь они скоро будут гер республика гигар на тахигар. Тохин тренирует бобутун, жану долго путун кепсиях пять. Чаген чеп дик болун, персию ходит.